ôl ffigurau'r cyfrifiad diwethaf, mae niferoedd siaradwyr Cymraeg yng Nghwn Gwendraeth wedi dirywio. Beth yn eich barn chi sy'n benna'r gyfrifol am hyn? Mae lot o ffactorau fan hyn. Symudiad pobl ac ni'n gweld hwnna'n aml, a mae hwnna'n rhan o hanes Cymru, bod pobl yn symud mewn i ardaloedd, bod pobl yn symud mas o ardaloedd. Ges i yn magu yn y gorllewin, ac dwi'n gweld y patrymau yna, oedd yn rhieni'n gweld patrymau. Ond o weld patrymau pobl yn symud, mae eisiau cynllunio o gwmpas hwnna wedyn. Edrych ar y darpariaeth addysg, edrych ar y darpariaeth cynllunio, edrych ar y darpariaeth gwaith hefyd, sicrhau bod bobl yn gallu symud nôl mewn i ardaloedd, bod Cymru Cymraeg wrth bod nhw falle mynd i'r brifysgol, wedyn yn gwybod bod yna swydd iddyn nhw i ddod nôl iddo fe. So, oedd nabod bod hwn yn rhywbeth sydd bod yn digwydd ers degawdau a chanrifoedd ar ddiwedd y dydd, beth sydd eisiau gwneud nawr yw cydnabod beth sydd yn digwydd a cynllunio. A gweu y cynllunio at ei gilydd hefyd, nid jyst meddwl, mae gwahanol focsys addysg a wedyn sgiliau a wedyn gwaith. Gweu hwnna i gyd at ei gilydd a cael patrwm rhanbarthol jyst y bod sy'n ni'n dweud o greu cyfleoedd i bobl dod nôl i gymunedau. Fel Comisiynydd y Gymraeg, a faint o bwer sydd gyda chi i ddylanwadu ar hyn? Mae lot o'r pwerau sydd y fi yn bwerau o rhoi cyngor i weinidogion Cymru. Mae yn y ddeddfwriaeth bod y fi gyfrifoldeb a chyfle i roi cyngor statudol iddyn nhw. Ac ni wedi defnyddio hwnna yn aml, ni wedi gwneud yn ddiweddar gyda chynllunio, lle ni wedi gofyn yn gryf iawn a mynnu i bod nhw'n ystyried y Gymraeg wrth bod nhw'n deddfu ar maes cynllunio. Am eich ardal chi, ni'n sydd yn ymwybodol o effaith cynllunio, lle mae penderfyniadau yn cael ei gwneud i ddatblygu tai, i ddatblygu gwaith, mae'n cael effaith ar gymuned a ddyle'r Gymraeg bod yn rhan o'r ystyried yna. Mae rhaid i weinidogion Cymru cymryd sylw. Sy'n rhaid iddyn nhw i fyddhau, ond mae rhaid iddyn nhw gymryd sylw o'r cyngor yn ni'n rhoi. Ac ni'n gwneud hynny mewn lot o wahanol feisydd. Fel dwi'n dweud, mae cynllunio ni'n sydd yn agos iawn at ein colonnau ni. Iechyd yn ni'n arall sydd yn agos iawn at ein colonnau ni. Ac ni wedi gwneud darn o waith yn ddiweddar ar gofal sylfaenol. Y gofal chi'n cael mewn meddygfa, pan chi'n mynd i weld y doctor yn lleol, y nyrs yn lleol. A siwt mae angen sicrhau bod y gwasanaeth yna yn y Gymraeg. Ac yn aml iawn, mae angen y gwasanaeth yna, nid achos bod rhywun jyst moyn siarad Cymraeg, ond bod angen iddyn nhw siarad Cymraeg, os dyna'r unig ffordd nhw'n cael cyfathrebu. Gyda ni swyddfa leol yng Nghaerfyrddin a mae aelodau o'r cynulliad yma, beth yw ei rôl nhw, beth yn union maen nhw'n ei wneud? Mae swyddogion y Llywodraeth yn aruthrol y bwysig. Pan i chi'n edrych ar y cyllidebau mawr, y penderfyniadau mawr, Llywodraeth Cymru sydd yn gwneud lot o'r penderfyniadau yna. Beth sy'n bwysig yw bod Llywodraeth Cymru yn gwneud hynny ar sail gwybodaeth a tystiolaeth cadarn. So felly mae'r swyddogion lleol yna'n bwysig mwyn bwydo nôl tystiolaeth. Achos mae'n gallu digwydd, mae gwleidydd yn eistedd fan hyn yn Gaerdydd, maen nhw'n colli cysylltiadau hardalodd, a dyna pam mae swyddogion ar lefel lleol mor bwysig i gael y wybodaeth i fewn. Chi eisiau ti sôn am y gyllideb, a chi wedi bod yn trafod y gyllideb ar gyfer y Gymraeg heddi yn y cynulliad. Beth oedd prif elfennau'r drafodaeth honno? Mae'n bod yn fwrdd ddiddorol. Fi oedd nawr y sesiwn lle oedd y prif weinidog yn trafod y penderfyniadau mae fe wedi wneud o ran cyllideb o ran y Gymraeg. A ddath cwestiynau eitha caled iddo fe ynglyn â faint o arian sy'n cael ei wario o ran y Gymraeg. Ydych chi'n gwybod faint o arian sy'n cael ei wario o ran y Gymraeg? A sut mae'r arian yna'n cael ei ddefnyddio? Beth yw effaith yr arian yna? A mae hynna'n gwestiynau anodd. Wedyn, gyda ni drafodaeth ynglyn â sut ni wedyn yn darparu. Ac un o'r pethau, ni'n sefydliad bach i ddweud y gwir, eitha pwerus, ond eitha bach. A sut ni'n defnyddio'n adnoddau wedyn i gael yr effaith mwyaf. Sut lle ni'n blaenoriaethu, a dwi wedi sôn am gynllunio, mae gwaith ni'n gwneud yn maes iechyd yn bwysig iawn hefyd, achos ych chi'n gallu gweld newid, a hwnna dwi'n credu yw'r pwynt pwysig. Nid faint yw'r gyllideb, ond beth yw effaith defnyddio'r gyllideb yna. A na'r cwestiynau anodd i ateb. Oherwydd cyfyngiadau ariannol, mae'r mentrau iaith wedi bod am bwysau canolbwyntio o'r feisydd eraill heblawy'r Gymraeg. Sut mae'r drafodaeth heddiw mynd i gael effaith a beth hoffech chi ei weld yn digwydd o ran buddsoddiad? Mae mentrau iaith yn eithriadol o bwysig, a maen nhw wedi bodoli ers degawdau nawr yn rhai ardaloedd, yn arbennig yn eich ardal chi, y cyntaf. A maen nhw gyd wedi datblygu mewn gwahanol ffyrdd. Yr un peth gallai mentrau iaith wneud nawr
yw dechrau edrych ar beth gallen nhw wneud ar y cyd. A mae yna gyfle sy'n ni'n dweud gyda arian Ewrop yn dod i Gymru eto. Mae'n drist bod ni yn derbyn arian Ewrop eto, achos mae'n profi bod ni'n dal yn glawd. Ond mae yna gyfle i'r mentrau iaith falle adnabod beth gallen nhw wneud gyda chyllid Ewrop i newid patrwm ar draws Cymru. So ddim colli'r lleol, a mae'r lleol dal yn bwysig, ond tynnu hwnna i gyd at ei gilydd i greu rhywbeth sydd yn rhaglen Cymru i'r mentre. Ac i orffen, sut mae pethau'n argoeli ar gyfer y Gymraeg yn y dyfodol a beth ych chi'n rhagweld yn digwydd o ran ffigurau'r cyfrifiad nesaf? Mae'r cyfrifiad nesaf ni'n anodd i hyd yn oed trial dychmygu beth fydd e, ond y sialens mawr dwi'n credu ni gyd a'r sialens sydd wedi cael ei cydnabod heddi yw sut i ni sicrhau bod bobl ifanc sy'n mynd trwy'r system addysg ac yn derbyn profiad o'r Gymraeg. Mae hwnna yn gwahaniaethu o ysgol i ysgol, ond sut i ni sicrhau bod y bobl hynny yn troi yn weithwyr dwyieithog. A na'r gap sydd â ni ar hyn o bryd, ni'n gweld nhw'n mynd trwy'r broses addysgiadol, ond wedyn dwi'n cael cyflogwyr yn Sir Gyfyrddin, ar draws Cymru, ond mewn ardaloedd lle fysech chi'n disgwyl i cael gweithlu dwyieithog yn dweud, wel ble maen nhw? Sut maen nhw'n dod ato ni? Hysbysebys i swydd pwyddwrnod, o'n i'n edrych yn person, nath neb ddod trwyddodd yn ddwyieithog. A hwnna dwi'n credu yw'r her i ni gyd i greu, symud maddysg cyfrwng Cymraeg, ond siwt i ni creu gweithlu y dyfodol sy'n weithlu dwyieithog. Wedyn, byddwn ni'n cael yn gwasanaethau yn naturiol ddwyieithog, a byddwn ni'n creu gwaith mewn ardaloedd lleol. Hwnna yw'r sialens mawr dwi'n credu, yw bod y ffigurau cyfrifiad yn ffigurau sydd yn plesio ni, ond fwy na hynny bod ni'n gallu gweld y gweithwyr ar lawr gwlad sy'n weithwyr dwyieithog.